Nisoenggipa sakantikon changsaja Jekoni Somo official YouTube channel na·simang sakantikon rimchaksoa, sakantinan antamnam angni bimang teng·gim emsama da·o na·simang nienga Jekoni Somo official YouTube channel-ko. Ripengrang jekon na·simang a·bachenga video clips-ko nikachim ian salgio guri katani gimin na·simangna iano adita talatna gita re·baenga. Uandakgipa video-rangko skangonin ba ru·utaonin ia video-rangko nikronga. Indiba exact location-ko darangba agana gita man·ja, uandakgipa badiao kata ong·a, uarangko bang·en nikronga, indakgipa video viral ong·giparangko. Indake ong·engon ia video-ni gimin anga iano on·titin dake talatatna gita namnikenga. Ia video-de an·chingni global media-rangni edit ka·gimin video-rangsa ong·a, jedake an·chingni Muslim-ni manianirango ba bisongni mite dakgiparangkoba indake ong·na ampilgija dakemni edit ka·a, apsan dake an·chingni Christian-rangni olakkigiparangkoba indiken bisong jekon an·chingni Bible-o sea donga, uandaken bisong edit ka·a, jejakode film-rango jakkalna gita, uade real ong·ja, da·o dipete ukode real ong·genchim ong·ode ma·siamo ripengrang. Badia ong·a, badia ong·ja, exact location gimikkon bia agana man·na nanga, maike real ong·animna ukode darangba agana man·ja. Aro uade 100% global media-rangni edit ka·gimin video-sa ong·ane ripengrang. Uade real ong·ja, real ong·genchim ong·ode viral ka·giparangan location-koba mesokna man·na nanga. Mo, badia songo badia country-o uandakgiparangko nikrika, uarangkoba an·chingni indake dingtang dingtang dal·dalgipa media-rang dongaba mo. Uarang aganaigenchim dake ong·mangba uade edit-san. Indake uandakgipa video-rangkode bang·en nikronga, aiao-inman film-na edit ka·arangkode. An·chingni Christian bebe ra·anitarang adita jajatanirangko on·rongan dake ia Facebook-rangniko indakgiparangko viral ong·giparangko niksona gita man·a. Iasan ong·ja dingtang dingtang aiao-inmangipa kamrangko mo guri katakosan ong·ja. Indake uandake apsan dakgipa video-rangko bang·en niksoa, uade global media-rangni kamsa ripengrangkode na·simangba ma·sichakpabo. Haida ong·joani agana man·ja ong·gen, beben an·chingni Bible-o segimin donga, uade ja·mano ong·gen. Beben na·simangna anga rakken agane, iade global media-rangni kamsa. Indakemna angni talatanide iarangsan, nisoani sakantikon changsatai mitelbeen, aro re·baginikgipa video-rangko nisona sikenchim ong·ode channel-ko like aro subscribe ka·e donangna gita man·gen. Jedakode gital video-ko notification man·sona gita.